tun video hian US modern era atun lai dewa ti mai la khaihlum an war to lo em na huna mi an khaihlum pathum awmchhun te chanchin kan endona kumsang kha chakwa som kwa mavel kha chuan mi khaihlum hi an tam ema inti hlum dan lar ber polani tuna chuan ngei to ila ti hlum hi thattin an omna in khaihlum an ni to ngai lo atam bera little injection an mang to a ka video en chin te chuan in she chiang khopang in khaihlum hi chu ni e ma na kha chuan an war ema ma se huna kal zela soisil na om chawa thil kal swal thei tambi kani apangai a chon rang taka an hngong titlia ka thiwat tur ani lain tam tak te chu an khaya a fu lo palamuang chang a thi ten om thin in ti hlum reng hi na lo le rang tak tur ani a dan angani ma se in khai hlum bi ka hi chuan a hruya zirte an lu abung pal thei tlat mishing ri zong le hrui sei zong chhut swal pal te po poi takani chuta engkim dikma se an khaihlum turte taksa khur le che khan boina ala thlen thei chewani diklo thei kal swal pal thei tam ema hewang hian ban sanani chho ma se tunlai modern US kumsang khat chakwa somkwa nu le tun thlenga hian mi pathum che khaihlum an ni a modern US khaihlum pathum te chu kan enanga engawanga khaihlum nge an ni engi an poi khoina chule chuan an thi dona an hnuhnung berle an thi don an khaihlum dona an soi hnuhnung berte kan thlir ho le ang cricket si han join vete India gaming platform ren lo tangya zaman represent ani voina in sign up la free bonus cheng zani huang IPL offer lian ber sports bonus 300% cheng sangsari thlenga lo theina omboke jili slot khela bonus 150% baga daily reload bonus 60% cheng sanga thlenga mu thei voina deposit la jili super ace free spin za som imunga lang I daily sexy casino bonus 150% claim la cricket sa hian chakreng maite daily challenge te hi zozela weekly bonus cheng singkhat sang ni zasari baka jili free spin sangkhat za somte imuthei donani affiliate member tan commission za som nga omboke UPI le bank transfer mangin deposit hi a olin a him hle comment section link hi click la I cricket zinkong chu tan ve ro le I just became completely obsessed with it. That's all I thought about 24 hours a day. I was dreaming about it at night, constantly all day at work. That's all I thought about, was killing kids. I am what a child molester looks like. There is no dirty old man. Dirty old man does not exist. I am what a child molester looks like. I am what a serial killer looks like. Ilo siam asoi kha no pang tha chungchang hi dar kar som ni pali topin ka ngai to ka na tho na ate za na te no pang tha hi ka ngai to ani no pang pong swal tha jing chu ke hi kani putar swal mel tak kherte hi an ni lo ke ma ang hi an ni mi lo om chu serial killer chu kani ati ni ti hlumadu di hlumadu a angen jok ama hi in thunun theilawani kumsang khat chakwa somkwa pathuma khai hlumani a ama hi Wesley Allen dot ani Wesley dot hi kumsang khat chakwa somruk pakhat khan Richland Washington a lo pianga an chung ko hi om thei ve takan ni a anau pan laya thil thalo le ti du da na atok lem lo pa ngai takaron selian ani mase kumso mi lekani atangin achet dan hi adang lamina maka akum rol puiti anglo taka che in anin tuk vera tanga sarwak fe kami kalaya ron in lante chinga ruak veka bicycle khalte no pang mai ani a mitam jok le chung te pon thil thalo le ngai to om angin an en lo alom om zong in an en mai thin ama a om lai ten thil mak tak takati a soi vek chi ni lawa ma se ama ang royalty ata na thil moi lo takani aron upasheta ge yani ti a in she chuaka ma se ami pat puiti ai ma in no pang te nan hip tlat ama soidan chuan no pang te ani atangin no pang te moi lo takina khoi thin to a ama sa in akazen te hau chunga atwana achung te pon ring hlel deuh thin ma se ani tak takan ring phale thin lawa hewang hian heng thil poi tak hi an ina an chung ko a thlen rei pha em ani
huna liam zela an then om le an veng vela no pangte lo oma lo puya she lo thu te soin mi naw engemo zata om sak thina anjunga thil thalo takti in moi lo takin a che thin kumsom pariat ani in voi ni lai manalo ni to a voi kha chu me cheno pang pani kitna patuma voi kha chu me cheno pang then khat hotel kalpui tura lo somin poisa te lo pe a hewang hian manani ve ve a criminal record pani lai nei der maseri lo te a aron chuak maya thil thalo zel don aril rodik lo tel tela no pangte soisak le tha du na anei chho venga po mi sia ta lo chho em ema no pangte ta na mi lo om ni in alara case lian tham lawa voi ruk lai manani ta ka chuan Vancouver a in sonta chuan thil thalo ber mai chu kumsang kha chakwa somriat pako a thlengta kumsang kha chakwa somriat pakwa ni pui top lamani a Wesley dot hian arilua tual tha aringo ta ngai tua September ni lia chemte centimeter som panga vela se yakenga David Douglas Park Vancouver akal kwala tlailama mi panau pangpani unaw te mufu hlo Colnir kumsom pakhat mi le William Nir kumsom mi te anni parka ankal meka Wesley dot hian lo bia in thiam takin ama zui turina tilui theya kongpa ngai lo lama ramchung fallam apan pui heta hian an phei khok shrui ve ve in a phuara soisa in apong swala vithlum ve ve tamai chuan atlan chia reilo te a helai vela ronkal rol thar pakhatin ruang pahni te hiron mu a police kauta Wesley dot po in he poi khoi chungchang news vela anron puan hun tur hi alo ngai chang rana anron chhuwa tana nuwa malo tiviau he apoi khoi chungchang newspaper a anron chhuwa na lai te chu chep thlerin ada thahiala adeiria te uluk takina ziakani arilruwa ti le du na nei zelin a chuak le tha tur danga zong le October ni somni pakwa a Portland Oregon a kalin kumli mi lek Lee Isley hi Richmond Elementary School playground a omlai manin a ina shwaya atha tela tunai mu me khi en she om tak Lee Isley a thalak aman nu a ina alak sakani a atha ma alak sakti nani moilo taka khoin athat mailo toys te leipuina chhuwa puya atuk jingdar nga le chanvea athat chau areka nikhwa shelo phota atnuwa athom no boma a ngonga phuarin a khai le kherani a khaihlum ani ber hemizan vek hian lathale in arwang hi Vancouver dila paya November ni khata ramwak pakhatin arwang hi mulawa he thil thleng chungchang hi news ate alo enle mi asoi sakna tur angchi te siam velin amitha palina tur zongina chuak le ta November ni som pakhata movie theater atangin mi panau pang pakhat ru ka tumle a ashwai vek to a atlan chiat pui lain he anau pang ruk nu bial pa hian uma movie theater a thokte podan bok nau pang hi a auna sa em bok a awang hian mi an bulvela omte nan lo shebok nen an buai tanwaya Wesley hi mananita police ten thu an zot chandon engkima phavek try line Wesley dota in endik vekani a heta ero hi chuan thil mu chhuatam khop mai no pang atha ma le tha nu thla alak te lo oma akhum noi a briefcase dum man huwa heta hian ama poi khoi how big newspaper anon chhuana lai lo che thak te lo oma adeiri tenin no pang thala ka lo om nualani trial chung zongin apoi khoi rap thak tak chungchang an soi lai ten Wesley hi alo lawm zo kamoni ti mai turani thin trial lai hian achungaro rel dan tura adu danan zota thitura anti adu aniama hian engtin nge shem che ila idu anti chuan tan ina min da chuan ka omanga tlan chuak turin thei top ka chuanga atul chon prison guard te po ka that mayang chuan ka chua chuan ka ti thin ngai bok ka ti leang ati iti thin ngai chu enge ni anti a no pang tha ati a no pang tha le pong sual mo ti nan zot le a o ti ina changa chuan midang himnan kan ti hlumang chemo ti in an zot le a Wesley hian o ti ina changa ni What would be your intention if you're forced to live in prison? Do everything I can to escape, and if necessary, kill prison guards on the way out. Go right back to doing what I did before as soon as I hit the streets. Which is what? Kill kids. Kill and rape kids. Yes.
So you should be executed for the safety of others. Yes. Kumsang khatsakwa somkwa a Wesley dot hi thitura ti ani ta a thitura anti thu an pon hian Wesley hi annuyani appeal po du lo heti lai hian inti hlumnan little injection hi alar to a electric chair te po gas chamber te po ma se thil pakhat alatela in khaihlum hi heti hun la hian Washington a hian an lakal puyani Wesley dot hian adu athanga khaihlum adu ani ama soidan chuan atan a berani achan chu ami tha naupanga tha hnuhnung ber kha a khaihlum wangin khaihlum a thi ve athangani de draw lai hian nule pale naupang te tan thu aziak nuala pedophile santi naupangina a hi tlat mi te milau te lakatanga an himnan thu aziakani heta athuzia hi ashan pa in search video ang chi te po khan kalaron siam don nia thupoi mo takaziak ve tlatani de draw thil thleng tam mai chu ti hlum tura tangmek te hi Christiana an inlet na sa a Wesley ngei po hi Christiana inleta ama soidan chuan ti hlum ani huna wanrama akalanga ano pang pathum tha te po kha ahan muanga mangai na takin ahan mangai to tur thua soi atopa chuan de draw kumthuma nuwa January ninga kumchang khachakwa somkwa pathuma khaihlum ani don ta athi ma hian eidu hnuhnunga eya a eidu athan chu roasted salmon le scallop potatoes te anni hemini vek hian khaihlum ani don wangin rehearsal ang de unayani a Wesley hi book ni in amari na ang chi arit be kan khai chinani tluang taka rang taka thi theinan atuk dar som pani le minute nga a Washington State Penitentiary wala a ti hlumani a media le prison officials le amitha pathum te chung te po anti hlumlai witness a hian anon tangani an phuar vek to a alu po an tuam to thu soidu hnuhnung ani le nei lawan zota o ne ye ti in a soitana voi kha chu minzot tu kha ka hreto lo mi pong sual ching mi lo te hi ti top tier dan a omem antia ai ti in ka chang ma se ka soidik lawani siam that theian ni to lo te ka ti kha ka dik lawani be seina ala thil tha ala thleng thei be seina le thlamwan na chu Iswa Krista a kan hmu ani pathian zongin be seila thlamwan na chu i hmu ang ti in a soi dar som pani le minute som palia athi thu puan ni in athi hian kumsom thum pakhat mi ani Charles Rodman Campbell kumsang khatsakwa somsari pali classic lai khani a Wheatland chungkwa te hi Clearview Washington a pangai takin annung ve ni inalang Rene Wickland kumsom hi pathum mi hi Jack Wickland nen in nein fanu shena an neibok an chungkwa hi khopuilu tuklo lai mun re nuam em an oma an chunga thil thalo ron thleng tur hi an ngai tu phak hau lo ni khachunu ber Rene hian an tuk ver pon lam ti fayatuma afanu po in chunga amumek heti lai hian Charles Rodman Campbell kumsom ni pani mi fit rukle inchis nga do na sang samsen Hawaii ami hi an in bulvela hian kalkwalin thil ruk tura zong mek Rene te in ber khera hian lutin chemte nen avauta athom no phelturin Rene hi ti a ani lo chuan afanu atha tur thuin avau apong swala akalta Rene hi adam ma se lau thong takina police kau wata a report ngal man ngal vat ani lo na in police te atho pui tha ema kumni nuwa kumsang khachakwa sumsari paruka miswal rin hlel police ten an intlartir kara Campbell hi Rene hian a mufu hlomai Rene apong swalwanga mananita Rene le an then omnu Barbara ti hi witness an tanga thiam lo achan phata kumli atang don hetia atan lai hian Charles Campbell hian Rene le Barbara te hi a hotangoi ngoi maya a hosatlia lo a in ngai tu a hotel tel apoi khoina hi pong swal hial ni ma se na wang an chwa tier zok ang chi work release angin Charles Campbell hi a chuak zeu April ni som pali kumsang khachakwa somriat pani ani a hetia work release a chwa lai hi ani a Charles Campbell hi huat na ina khatani Clearview ama athin rim nan na satak ne na kala
Rene I alo pong swalto atan mek chan ni bok te ina nga takal le a alu chwaya Rene I be ngal na sat takin na soisa a atopa bedroom a shoka zaya athita ni Shena weekend kumriat mi an fanu po hi a beile a dining room a omlaya beya a neka a nuka anu room a shwaile in ani po hi a shoka zaina that vele thinrim taka mi pa be ina chu ne rwala ni lo anu fa hi an thita an chen omami kumsum nga pakhat mi barbara po tlai lama Rene te ina hiana ron kala Rene I BPN tura ron kala ni mase aron ho to lo anu pui Rene te ina akalare talut tukhi barbara pasal hiana vazonga anu ruang awa muringot nasat taka soisak ni in ngonga zai thawalo ni a Rene te nu fa po room danga awa muvele police te chuan work program a chuak mek Charles hi ani anring ngal shim alo chuak mek boknen rei lo te a manani a first degree murder Charles thum siam ni in trial lai po in he hi phubalak na thilani anti he case Washington a phechuan alar ma mi pui te po an thinrim tak zet Charles hi thi turin andu atopa chuan kumsang khat chakwa somriat palia chuan thi turati ani ta ngeya kumsom pani chung de draw omin a shemna ti nepnan a appeal reng boka ti hluma du lawani baka in ti hlum dana adu po athlang lawa state chuan thlan sakin khaihlum an relani athi ma a eidu hnuhnung po athlang du lawa a chan chu a thlan chuan ti hlum ani na tur hi apom ti na ani dona ngain adu lawani kumsang khat chakwa somkwa pali me ni somni pasari khaihlum ani don ta enila hei anti hlum ni hian a har sa a adu lawa atanga asela tang po achhuak du lo guard te chuan pepper spray mangten an phu ringota a lawani akal theilawa adingil thei heklo borta an phuar ringota ataksa din ngil nan an khaihlum dona alu an tuam to alu ati chezela alu tuam po harsa an tuam hnu po achena samai shuian lingta athi ma asoi po anei lawa dar som pani le minute riata adinna an honga Charles po atla thazot mai a ngong ru tliak ngalin athirang khop maya minute ruk nuwa officialin athi thu puan ani a athi hian kumsom thum pakomi ni in Washington state a khaihlum hnuhnung berani ta bok hetia athi hnu hian thil thar mu chhuale ni a heli an siban university zirlai hi kumsang khat chakwa somsari panga khan pong swala tha ani a atitu shiata nilo kumsang ni somni palia forensic scientist William Stubbs hian DNA analysis mangin Haley an thattu hi Charles Campbell hi ani thu amu chuak le bokani mi pali lai athatani chu Billy Bailey hi kumsang khat chakwa somli paruka South Carolina a unaw somni pathum laya som pakwana ni turina ron pianga anara thei tak zet bok kuthak na atok na sa ma tharuka ni in anu thia kumruka ni in apa athile nu cham ina a hun tam zok a manga zu a he chau ma kuthak ching kutram le mithin chet takani chau kumsang khat chakwa somsari pali khan ruk awangin kumnga tang turati ani a masere lote a perolina chuak juni sompani kumsang khat chakwa somsari pakwa a work program a shemna ti tlemnan na athok meka helai ana tho na mun hi akal san thuta nu cham ina achar a unaw nu anga a en ina avakala inti hlumatum masi a unaw nu hian adang thei shama anu a unaw nu pasal nen hian karin an wak thoveng ta a bili hian zu dor ko ta dinadu dora lo om Clark chu silaya tinin poisa peturin avati ringot alo pedu silo bili hian chuthlu ina soisa a poisa le zu la in silai ni na chuak le a unaw nu pasal nena police an ron galwat don ti in a mel shet te in kilometer ni chuang vel hla a da turina ti a heta hian kalin kara tangina chupta a farmhouse pakhata lut heta hian Gilbert Lamberson kumsom riat le anupui Clara Lamberson kumsom sari pathum te an chengani Billy Bailey hian an pahni hi a hresa a atleiro lai tang to a atho tur na pechin tu te an ni an pa jok Gilbert hi pona alo oma
akap masa anua annu akap le pistol le shotgun pugil bart te inami alak thau mangin akapa hemi nu hian chera an pani ruang hi athutira akal bauta atumber chu an in rokani hetia keya atlan lai hian Delaware police helicopter pakhatin amol lawa bili hian co pilot ka atuma afu lo officer dangin anron uma leya naite ya police pakhat ka atum le na in asilai akal fu lo lawa akap theilo man fatani tual tha na thlenga rin hlel ber ani ngal boka trial ne yani kumsang kha chakwa somaria ta a defense chuan khatia ache kha arilu lambuaina anopan laya na satakati du dale soisak ani na ngongle azungol ve ngongani ati ma se trial chung zong hian bili hi athina che em ringa voi khat phei chu judge bula tita che min khaihlum ro ve khanglanga ka tha an ni kha ati thiam lo changin thi turati anita khaihlum turani kumsom panga chung de rowa Delaware huna manga kumsang kha chakwa somriat paruka khaihlum lawa lethal injection manga ti hlum turin an thlak le na in bili hian khaihlum ala thlang fana ui ang mayamut thil tir khakadu lo atiani atopa January ni somni panga kumsang kha chakwa somkwa paruka kumsomli pakomi ni in Smyrna prison a khailumani Delaware kumsom nga chunga khailum le masak berani heiwangyan state officials te chu Washington a zinin in khailum danan zir chiang thali in olhumna gelo thingdo po atan liao hian an siamani khailum ani mani hian keji zawe laiani ari nazat beka khain antichin thlap phoda ahun top darkar somni pali hi mutnante einante tvn nante staff te biak nante le unau nu ne na inmu nante huna manga idu hnuhnung tan steak baked potato with sour cream and butter te dinner roll pear le vanilla ice cream te athlanga eyani anti hlumdon ta ngonga shrian phuara alu an tuam to thusoi hnuhnung soidu anayem ti anzo ta bili hian ai ti ina chang no sir ti ina chang ani bili hi kumsum nga chunga Delaware khailum masak berni in modern era kumsang kha chakwa somruk panga nulama khailum pathumna ani boka kumsang ni somni paruk kumin thleng hian USA dan anga khailum hnuhnung ber alani rengani hi ama an khailum na tak takani kumsang ni pathum khan he an khailum na gelo hi ti chiatani